Anisagezi ndinifuna ungesasela amanzi uhlumele belele kakhulu masimphinde usalele ingathukuthi awu forfeit ile competition forfeit makabe bethombo kancane sebenza samba Tumani Yehova lonke hlabathi mkhonzeni uYehova nivuya izani phambi kwakhe niwendelela ezintendelezweni zakhe nindumisa kenani emasangweni akhe nivulela xolo ndibhudile. hayi qhubeka mama qhubeka Tumani kuYehova lonke hlabathi mkhonzeni uYehova nivuya ngenani emasangweni akhe
Zukulwana,
Andikhumbuli hayi athi sibadrayiva abaninzi Nginibekelele futhi ngelihle igama lenkosi amen. Sithi hayibo amen. Awuthi amen kumakhelwane hayibo amen. Amen. Kuthiwa la ngoku singena kusiqathamia ngoku. Oyi. Siqathamia ngani room 8 ngoku. Proxy siqathamia. Siqathamia sokuqala boys. Boys. Black Mambas.
Yeah, I played my puzzle. Ofananai, andimbone, ofananai, andimbone, ofananai, andimbone, ofananai, andimbone, ofananai, andimbone, ofananai, ofananai, andimbone, Isivuliselela naye kule ngoma nako Jolly Brothers. Lukhatha ecela umuntu xa ecula apha angancediswa kwelicala xa ufuna ucula uzobhalisa ngapha andimbone Fumani bo. Fumani bo. Fumani emakola fumani bo. Fumani bo. Fumani emakola fumani bo. Fumani emakola fumani babona bona sebentu tuna bona sebenya bona sebentu tuna bona sebenya emakola fumani bo.
makhola vuma emakhola vuma vuma emakhola vuma dibona sebentula dibona sebentula dibona sebentula dibona Yeah, makhola vuma. Yeah, vuma. Yeah, makhola vuma. Yeah, vuma. Yeah, makhola vuma. Yeah, vuma. Yeah, makhola Lungi so far. Setia babo. Ngapambili kokotela vumani emakhola vumani Four angels, 4 or 5? 5 angels in Abysses. Vumani, vumani, boo. Vumani, vumani,
ithi geza, ithi gqoka, uthathe iBhayibhile yakho, uhambe, uhambe, uhambe uye eSabatheni, uhambe, uhambe, uhambe uye eSabatheni. Sithi nkqenkqe insimbi yakhala, sithi nkqenkqe ibiza abantwana, ithi geza, ithi gqoka, uthathe iBhayibhile yakho, uhambe, uhambe, uhambe uye eSabatheni, uhambe, uhambe, uhambe uye eSabatheni. Sazi sesikhathi leyo makabuye kuthiwa buyani ngokukhawuleza ukudibene nokungxama. Bane present. Uyayibona natata nalento. Mayize kwijaji. Oh, Mayize kwijaji. Iloli ayo present. Ishushu children ngabisiza ezakaBrahoti mazize ngokuqapheza. Awu uBrahoti. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Yeah. What's up? Oh Lord, I just want you to know that everything that I do it for you. Oh Lord, I just want you to know that everything that I do it for you. Until I take la la la
La la la la la la do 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 la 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 la. Oh Lord, I just want you to know That everything that I do it for you. Oh Lord, I just want you to know that everything that I do it for you. I'm delighted, I'm delighted, delighted, la la la, la la la, delighted, la la la, la la la, delighted, la la la, la la la, delighted, delighted, la la la, la la la, delighted. Into ndiyibonayo mna pha kwaBrahot silindele ialbum nje so hey isilungu siphuma lapha. Okay siza ku dance ke ngoku Eastern Cape Brothers. Oh brur. Hayibo simeme. Amen, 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 hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, Hallelujah.
ngathi yangishiya. That's cool. Eh, He said, KB man. Hayi ngithathe kancane. ndiza kuyiduet ngoku. Itough the competition. Ngathi siyabuya apha. Umilani enkungaka. Beze nje ngokusheshsha sithi amen haleluya. Balele. Uotha. Naye cancel. Bekwisolo odd. Oh. Uqiqa. Naye sleeping. abekhona apha ngoku Amen haleluya. Aze ngokukhawuleza ukudibana nothando. Amen. Oyo. Qiqa noyolo ngoba Yes. Hayi makube kuze ngathi bayalibazisa abantu. qiqa yolo no Izondleni kulondawo. Ulunje nokhanya babe belungisa besondela kufutshane. Badlalele kufutshane. Hey ixesha liyanibetha. Yanishiya le moto. Bithi what? hayi kaloku ixesha likho hayi abantu One day, I went to a doctor. A doctor, I asked him if you know my Jesus. He told me, he never knew me. He told me, he never knew me. Touch me, Lord, touch me. My Lord, touch me. Touch me. Oh my Lord, touch me. Touch me, Lord, touch me. Oh my Lord, touch me. Touch me. Oh my Lord, touch me. One day, I went to a teacher. I asked him if you know my Jesus. He told me, he never knew me. He told me, 1 + 1 is 2. Touch me, Lord, touch me. Oh my Lord, touch me. Touch me. Oh my Lord, touch me. One day, I went to a soldier. I asked him if he know my Jesus. He told me, he never knew me. He told me, he never knew me. Touch me, Lord, touch me. Oh my Lord, touch me. touch me Oh my Lord, touch me. guys, Oh, English. touch me. Yabona enye ingoma futhi le. From kwaShushu. Hayi. Hayi angisazi. Yo. Ngabapha bagroup. Oh. Ulunje nokhanya. Eish. Hey ngabo bodwa. ngabo bodwa ixesha liyasinyathela Hayi, cancel. Khawugale lo mali ulila pha. Mnika amanzi. Hayi, mnika hot man. Dala phansi. MC. Ana kuyabukwa sekubukwa
izandla ziyageza mntana kuyabongwa sekubonga omncane kubonga omkhulu izandla ziyageza mntana kuyabongwa sekubonga omncane kubonga omkhulu izandla ziyageza mntana kuyabongwa sekubonga omncane kubonga omkhulu. Izinto azizibalula noma kuncane noma kukhulu bonga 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 mntana kuyabongwa sekubonga omncane kubonga omkhulu. Ekugqibela sivale Gagas Brothers ne yona leyo nto le asambe Gaga asambe Bible, that Gagas Brothers. Oh, and sisters, yes. Ezanteni kule ndawo and sisters. Yes, ibe idrama ezilungiselela emas group ibisondela kwidrama ibisondela. It's null and void. The performance is null and void. Oh, mama bebesondela. Sivala zonke izicathamisi joyina sivala zonke izicathamisi thina hayi Gumnandi vela gite Zion Church of God first rain. Hey, Gumnandi vela gite Zion Church of God first rain. Digo Emma's what? Digo Emma's what?
Drama in a 7 minutes. 7 minutes. Ababukeli ngingaphakami sihleka kuphela mos. Ukuhleka kwethu 3 seconds nje ukuze sizokwazi ukubamelana ngisho. Yeah. Over to idrama. Ndinibize apha ke kubanaza ndiba ngoku sekulixesha lombani iphinde niphume namhlanje niye kwiBible studies andithi ndifuna niphume nelilizwi imizekeliso 1 verse 7 to 10. Ukoyika uYehova ukuqala kokwazi, ubulumko noqeqesho, izimathane ziludelile. Nyana wam, niva uqeqesho lukayihlo, ungawulahli umyalelo kanyoko, kuba ezo zinto zisisa kawe esihle elihle. Azi ke ba apho niphumayo ndifuna nenze le nto niphuma niyazi ba iyenziwa endlini, ningaphumi emasayidini. Niyawufika nenze into niyoyenza nibuye ekhaya, andithi nibuye nonke niphelele, andithi nizeke nibuye. Amen. Hello. Ndiyeza njapha kutshani ndizokuja apha Nishani abora apha. Hayi sithanda sa. Ngicela sitya ntoni namhlanje? Akhuleka yonke into uyithola ku. Strawberry decorate. Into ezinjalo.
No guys, sifike sithini ngoku mama? Hayi sifike simqale kabofana. Hayi sizomqala irongo into ayenzayo. Le mazi mama unjani nje? Futhi basengxakini umntana sekhaya. Awumthandi umntana kowe? Mina ndiyamthanda umntana sekhaya nje masingamxeli. Ane? Ndivuleleni. Bhekela ndim. Vula. Ivela phi ngexesha. Awubhekela ukuthetha into ezingapheli lapha. Uvela phi ngexesha. Ndiyathanda ukuthi into ezikhoyo. Hayi benditshilo ndoba nje sahamba. Yo, hayi ngeke mina ngicela kumama. Mike kanti. Bendicimba sisonke nje kule nto. Asisonke. Njani ngokufakaela. Yo, hayi ke mina azinxibo zenkosi ngehake bawo. Anizenzi nani mistakes apha. Hayi Nkosi, irongo into yenzile. Umama ubengakwazi ba uphi apha. Sikhavele. So, mosa ayiphumanga ke into eningxaki apha. Ngoba ayiphumanga mosa kafumenanga. Uhlala yona. Hayi, yo hani nedrama shem. Sithandwa sami ubuyile. Signorita ke namhlanje. Ungalibali ipini phane. 0 yazi. Gorgeous. Ngubani igama lakho ntokazi? Ngubani igama lakho mama? Igama lami. Igama lakho lihle kakhulu. Uyayazi ke le champagne. 1984. It's high class. Sinale. Hayi, lenga lokho iphuma ezingeni eliphezulu le-alcohol yabo. So khawuthathe nje isiphezimbini lapho. Let's have fun. Suba uncomfortable. Yamazi ubrajo. I got you. Kwenzeka ntoni ngoku? Awuyithelanga le mpahla. Sungama kaloku. Slow. Siya kakhulu. Kasiphinde same senyorita. I can afford it. Now so uyasala ngoba Kwenzeka ntoni ngokubalisa ntoni ngayo? balisa. Ndikubhalisa. Hayi mama Wena masihambe siye ekhaya ayikho le Hayi, boy, hey. apha. Angifunge ekhaya khawuvule hayi mina ndihlale ndiyenza khawuvule mfundi ngawuthe uyalapha uthe uyasithanda lokhu
ufuna uzala ewe kaloku ulibele ile fowuni akwibhizi yathi ewe kalathi dolopita kule fowuni uphethe kakubi mntanam awubona uzinto uphethe kanjani yena uzinto ungcwele mntana uyambona yathandeka uzawumitha and uzawucatha sisu uphuma uphela lapha kwami uzayibona mama uthini ngokuditsho ayo usithi awumazi kahle kathi ndikubonise ke mna uyambona lo uzinhle lo AI uthi mafana nalo mbeke ngikunda angeke ndiyenze lo nto Mesa ungena uqantatheka kumkhwaza kanti yintoni awuqonqozanga noqonqoza akubulisa nobulisa ntombi into ezenziwa umntanakho yona uzinhle wenzeni ke udanga kwa-social media TikTok ubuva ngabani udibonisile kulaa nto yakhe thola mntana wakho usuka le kwakho uzonangibeka apha emzini nam ubutha abantu abam andiyazi luyithetha aske siqale kulo wakwauske ufuzele ukuzobheka abam abantwana ngomnyango not in my house Thank you. Ngiyabonga phandle. Thank you. Nawe. Samni. Volani lomnyango. Mama. Ngisasililele ngelixesha nilalele. Sibuya late e-practicing. Indaba yokubuya late akuvukwa kuthina ke ngokuphinda ubulale mase ugqiba umsebenzi endlini. Kaloku ingxaki yarasa. Uthetha nabani kanjalo ke wena? Ngoba ubelihlalele nini ngandibisi kude belele ixesha. Kwenzekala nina lithula yini ngokulo inukayo nawe sanitizer yanuka kanje wena ukuthi izolo kwenzekeni izolo kwenzekeni izolo bahamba mama xa sisuke epracticing baba yekwenza ndawo zotshwala hayi mama khange ndizesi nanku Zinhle. How many times did I call your name? Umntana lo wami sale uvelaphi? Mama Zinhle sihambe. Nayaphi? Undonise ifoni. Beka bani? Ifoni iveza le phone. Ifika phana mama. Uthatha sana la muthi kwenzekeni? Tata, ukaleka wesindayo. Mandisele izinto endingayaziyo. Ubani la Brajosi? Imnandi kodwa. Ubani la Brajosi? Na uphumula ndelo zinto ezinto abamebezenza. Zidla ufundisa kanje kwelikhaya. Yini ezohamba uzenza abaphandle? Izingobhi sifuba bamabantwana. Ndibayihlekisa abaphandle. Uthethe inyani umaka ema uzondigangathela emzini nami. Wenzani kwami? Wena wami ubindaba kumama ba ema. Yena ngitshela nabantwana kwama. Uthi masingahleki ngowe ngoxelela mba ubindaba kumama. Yela intana ndini ungakulingi. Asana uboze izinto. Yey wena mntana ubuye apha this second. Thandazela yikho le demon ndiyawukhupha le demon kwami. Wena Brajo ufuna ntoni apha? Hayi bo utsho njani ngoBrajo ufuna ayo bikuzani
Sana lwami wabuya kuzo uchifiza kwenzekeni Brajo ngidala ndisitsha ndithi Ichilo nje sana lwami basanukhathwa zezinto ezihamba zihamba apha emhlabeni Sitapheka uzeziphukani manje Susa lento endleleni uyipheka uzelele Hayi suka xolo sana lwami Uyawukhula mntana Uyawukhula Mother's love. Moral of the story, stay away from Brajo. Moral of the story is as youth we come across moral of the story is as youth we come across a lot of things or Brajo, peer pressure and stuff, and une supporting family, like a loving family and stuff, kulula uba like uphinde ubuyele ekhayeni nobo Brajo sebekuthathile, but then kulula uba uphinde ubuyele like uyabo ubuyele repent from all of that. But then if your parents are not supporting, they're just pressurizing you to change, it's hard uba uphinde ubuyele because you know that they're not going to support you, they're not going to love you the same way. So the moral of the story is umama azinhle uxolele uzinhle nasekubeni uzinhle ye wahamba waphuma umshaya kanjalo waya ko Brajo kodwa wamxolela wabuya wamthanda, and uzinhle knew ukuba umama wakhe uyamthanda, that's why she came back. Oh Brajo, waligqibelezo. Amen is Oh Brajo, no Nkosi. But you are telling Yolo's group. Amen. Yolo's group. Yolo's group. Sizovala. Takiwe groupini phaa ngenxa yexesha 7 minutes. Yolo's group. Yeah. Nazi Mike. Hallelujah. Nabo bayalunga pha kumsibane engxaki. Is he saying it's kaloku is saying? Okay, excuse. Masikazi, ndicinga uba masithengise imfuyo yethu ukuze sizothola imali yezishumi. Onkasi. Oh.
Uweni. Besizothengisa imfuyo yethu kuwe. Ixabiso lemali. Ixabiso lemali lithini? 10,000. Nkosikazi, ndicinga uba enye inxenye siyise enkonzeni, enye inxenye siyishiye. Nkosi. Yavuma kankosikazi. Akabuzi nobishelwayo. Kama umpotile. Tata umvanyeni, nansi imali esithengise ngayo. Esithengise ngayo imfuyo. Yimina ukuba umxokise umoya oyingcwele. Ushinte kulo ixabiso lemali. Ngisaze kubuza. Mthwaleni. Bakayongcwaji. Safira lithini ixabiso lemali yomhlaba? Yini na ukuba wena nendoda yakho nengqinelane ngokumlinga umoya oyingcwele? Uyabona amadoda akungcwabe indoda yakho asemnyango nawe aza kuthatha kwingcwaba. Ayindoda yakho. Phela ingxaki khona indoda. Bekwe xa konkosi. Sizojika izinto, thula mntana wena ukhalela, thula mntana wena ukhalela, thula mntana wena ukhalela. Sizojika izinto, thula mntana wena ukhalela, thula mntana wena ukhalela, thula mntana wena ukhalela. Singabomxokela uThixo kuba xa simxokisa sizawufa. Jerusalema, Jerusalema, usikhanya. Right.
Categories zigqityiwe abantu abadala sababona December iseza inkonzo ngoDecember ngithi Jerusalem
Thank you.